Kuzalwe onomngqusho kulo lonke eli kodwa bezempilo eMpuma Koloni naKwaZulu Natal bathi baxhalabile linani eliphezulu lamantombazana aselula nangomama. Andikwazi uye town because abantu bahamba nabantwana babo kuthenga impahla zeChristmas, abanye babo kuthenga istationery. Then xa ndicinga uba nam bekusuppose ndihamba nabantwana bam. Maxhoba ezikhukhula eMthatha eMpuma Koloni aphawula usuku lwanamhlanje lweKrismesi ehlala kwizakhiwo zethutyana ejongene nosizi lokuchitha lusuku ngaphandle kwabo basenyongweni kubo. Ngabantu abangaphaya kwama2,000 abaye baba yinxalenye yohambo nomqeqeshi wamabhokobhoko uRasi Erasmus eKapa ngale ntsasa. Sinamkele kwindaba zethu andame ndodwa ndaba noKhethu Kuthula Mbatha noyitoliki yolimi lwezandla Botani Mzontsondo. Isebe lezempilo eMpuma Koloni lithi lixhalabile ngenani elikhulayo lamantombazana aselula angomama. Amagosa phezulu kweli sebe atyelele isibhedlele iDoranginza eGqeberha ngelixhasa oomama nabathe bazala abantwana ezinzulwini zobusuku kuyokutsho ngentsimbi yesithandathu namhlanje. Eli phondo lamkele abantwana abangaphaya kwama60 ngolu suku lweKrismesi. Ibiyintsholo emnandi yentsana ezizalwe ngolu suku lwanamhlanje lweKrismesi kwisibhedlele iDoranginza eGqeberha eMpuma Koloni. Ezintsana zizise uchulumanco kwintsapho nakubasebenzi besi sibhedlele. At Doranginza Regional Hospital, we've got 8 babies which were born between 12 o'clock and 6 o'clock so far. So we've got 5 males and 3 females, of which 3 were the cesarean section and 5 were the NVDs. Kwabanye mama oluhambo khange lube lula nanjengoko besephantsi kweliso logqirha elibukhali. I'm feeling better now. It's my second child. Kwabo baqalayo ngqa ukuba ngomama olusuku luzise uvalo nolonwabo lwanaphakade ngaxeshanye. Ndiva kamandi sisi uzala noYesu. Akayilibalekile. Ndiyoyika kancinci because andiya noma ndizokwazi nawe umelana nale nto. But ifamily yami ikhona izancedisa. Njengoko liqhuba iphulo lomphathiso wezempilo eMpuma Koloni lokunikezela ngezipho zeKrismesi kwisibhedlele iSt Elizabeth elusikisiki nakwesi sibhedlele saseDora abavalelwanga ngaphandle oomama ababelekileyo. We've also partnered with a few social partners to hand over a couple of maternity packs so that the mothers who are here, don't worry about something else outside of everything that they have to also worry about. Isithethe somphathiswa sikwavakalise inkxalabo ngokukhulelwa kwamantombazana aselula kweli phondo. The scourge of the rising numbers of teenage and child pregnancies is one that the Eastern Cape continues to face. The MEC has really taken this on to task, and I think we've also been on the platform to speak about this particular rise or sharp rise in numbers. Esi sibhedlele sivakalise indaba zokuba siza kwangeza amanye amagumbi okubelekela emva kokuba sematheni mayelana nezigulane ezikhulelweyo ezilala phantsi nasezitulweni. Ukanti isebe lezempilo KwaZulu Natal namhlanje lamkele abantwana abangaphaya kwama40 ngolusuku lweKrismesi. Kananjalo amagosa kweliphondo abaqinisekisa ukuba iyathotyelwa imithetho elawula ezempilo. We are pleased to announce that as of 7 a.m. today, we had welcomed a total of 42 Christmas babies from healthcare facilities across the province. This number was made up of 25 girls and 17 boys. However, as at 10 a.m. today, we have received an update and the number has risen to 74, with 39 girls and 35 boys. Usimelane ukwavalise inkxalabo ngokukhulelwa kwabantwana abangamantombazana abakwiminyaka eli14. While we celebrate our Christmas babies, we must also confront some troubling realities that we've been talking about now for some years. It is highly disturbing that among the mothers giving birth today, we have 3 15-year-olds.
2 of them delivered their babies at Mahatma Gandhi Memorial Hospital, while the third one delivered at Prince Mshieni Memorial Hospital. All 3 are in eThekwini. Ukwatyityimbiselwe umnwe nabo bathi babelane ngesondo namantombazana aselula. We therefore call on older men, such as the 32-year-old who impregnated a 16-year-old, to just stop it. But we don't want to stop there. We call on the families and the family of this 16-year-old to go and open a case, because we cannot continue with this situation. Ukanti Liphondo sele lamkele intsana ezibalelwa kuma-70 ukuza kuthi ga ngoku. Kusenjalo, umphathisa wezempilo eGauteng uNomantu Nkomo Ralihuko uchithe usuku lweKrisimesi ebhiyoza ngokwamkela abantwana abazelwe ngolusuku lweKrisimesi kwisibhedlele iThile Mogorwane eVosloorus kwiMpumalanga yeGauteng. Kolu tyelelo ngalentsasa uRalihuko ebekwanikezela ngezipho kuquka ihampers njengophawu lokuxhasa kwanokuvuyisana nabazali abatsha. I feel good and I feel more touched. I remember even when you are here, you remember the first day that you give your firstborn. So I always say to them that I know that that day is a different day altogether, and you are excited as a mother, and they are excited too, you can see, because it's so nice to have a child, especially when you know that this child, it's something that it's a gift from God that you have been given. Ukanti njengenxalenye kweli phulo lokuxhasa kwanokuvuyisana nabazali ngalomhla ukhethekileyo, usodolophu kumasipala waseKuruleni uMnumzana Xhakaza ubengomnye kwabaseburhulumenteni ofike ephethe izipho kwesi sibhedlele. What's in the package is it's a receiving bag. There's a carrier here. There are baby essentials, ointment and all that. And this is really, part of our gesture, on behalf of the people of Ekurhuleni to welcome all the new babies. Abaphathi kwesi sibhedlele siseVosloorus bathi kuyimincili novuyo ukusebenzisana nabongikazi ngale mini nanjengoko iba sisiphithiphithi imeko ingakumbi kwigumbi lokubeleka kwaye namhlanje sele kuzelwe abantwana abasixhenxe kwesi sibhedlele noxa lingenyuka elinani. There's a lot of activity that is happening at the labor ward, because remember that when mothers give birth to babies, there are those who have a normal deliveries and there are those who have seizures as well. So we get the stats from both ends, and it is happening and we are excited. Eli phulo lilinge lenkqubo karhulumente eqhubayo yokuqinisekisa ukuba wonke umntwana ufumana iinkonzo zezempilo kwasesizalweni. Iintsapho zaseMpuma Koloni ezifuduselwe kwindawo ezisisigxina emva kokuphulukana namakhaya azo ngenxa yezikhukhula zithi kunzima ukwamkela imeko yokuba namhlanje bachitha usuku lweKrisimesi ngaphandle kwabo basenyongweni kubo. Uninzi lwabo luthe zolide zibaphathele nje usizi. Mama womntwana oneminyaka 13 nguLusanele Dabane nosanyamalaleyo uthi usadandathekile emva kokuphulukana namalungu 4 osapho. Nanjengoko iintsapho zingungelene zisonwabela usuku lweKrisimesi kusabelwana ngezimuncumuncu neenkumbulo, kodwa lusuku lwanamhlanje luzise nje usizi kuNosipho. Uthi uzive ngaphelelanga ngaphakathi engenalo nekhaya. Usaphila nentlungu yokulahlekelwa ngunyana wakhe uLusanele Dabane emva kokukhukhuliswa zimvula ezimandla. Otherwise kona kukho lula, eyona nto endiqonda bayenza kungabikho lula kakhulu kukuba ndinolusanele endingekamngcwabe endingamaziyo uba undawoni njengangoku yiChristmas. Kuba nzima bhuti, kuba nzima. As a result apha kuDisemba ndiyithanda idolophi, andikwazi uye town because abantu bahamba nabantwana babo kuthengwa iimpahla zeChristmas, abanye babo kuthengwa izitationary. Then xa ndicinga uba nam bekusuppose ndihamba nabantwana bam. Babalelwa ngapha kwekhulu abantu abaphulukana nobomi babo kwizikhukhula ezathi zagubungela idolophu yaseMthatha eMpuma Koloni. Amawaka-waka eentsapho achithwe lusuku lweKrisimesi kwiindawo zokufihla intloko zesigxina. Ezi ntsapho zikhala esimantshiyane ngelithi le iChristmas ayifani nezinye. Umehluko ukhona nangoku yabe sihlala ezisende.
kodwa nje ngoku lixesha leChristmas apho umuntu nomntu azonwabisayo nomndeni wakhe, kodwa ngoku awukwazi ukuzonwabisa ngoba usendaweni kawonke-wonke kufana noba usehostel. Asinikwa nokutya sihleli qha, asigranti sithini. Sizawutya umqombothi wethu, sizawugqiba sipheke izigwampa, silime imifino pha, sikhe sipheke sitye. Kuninzi lwezintsapho olusuku lwanamhlanje lubonakalisa mhlophe indlela ebutshintshe ngayo ubomi bazo ngenxa yezikhukhula zangoJuni. Yangcwatywa ngecawe ukapteni Mabhokobhoko kwiqela labasetyhini uLusanda Dumke uza kunika umngcwabo okhethekileyo wephondo nokwinqanaba lesibini. uDumke usweleke emva kwedabi elide nesifo somhlaza eligqiyazana belineminyaka engama-29 kwaye lidlale imidlalo engama-33 kweli qela labasetyhini laMabhokobhoko. Ngonyaka ka-2022 waphumelela imbasa yokuba ngumdlali oqaqambileyo wonyaka. Urhulumente waseMpuma Koloni uthi impumelelo kaDumke yazisa ukuzingca kweli phondo nakuMzantsi Afrika ngokubanzi. Usuku lweKrisimesi lubonwa njengosuku lomthandazo kwabo benkolo yobuKristu, ukanti amalungu enkonzo yamaWisile Kapa bengungelene namhlanje ngelizokubhiyozela olu suku nolubonwa njengosuku lokuzalwa kukaYesu Kristu. Amanye amalungu enkonzo yamaWisile kwisekethe yaseStewart akholelwa kwelokuba usuku lweKrisimesi lusuku lokubhiyozela ukuzalwa kukaYesu Kristu. In faith, we are hoping that this day can bring a new hope, can gather together and pray even for the nation, for not only Khayelitsha, but also our nation, because we know that there are many things that are happening in the world. Abantu abatsha nabo bathe bavakalisa ukuba luthetha ntoni olu suku kubo. Kum kubalekile uzospenda iChristmas ecaweni to celebrate the life of Jesus Christ and also to end the year kakuhle and prepare for the new year, which is 2026. And another thing is my family are always in holiday around Elixesha, so I'm always at home alone. Christmas, but into ebalulekileyo kum uba ndizoba nefamily yam yalapha ecaweni to feel the love and the warmth of abantu baseWisile. La marhamente athi kuninzi ekufuneka kuthandazelwe kwilizwe loMzantsi Afrika. Ukomishinala kwigunya abantu elijongene nemida yeli uGqirha Michael Masiapato uthi ilizwe loMzantsi Afrika kunye nelizwe laseMozambique lifikelele kwisigqibo sokuhlola amanani aphezulu abo bangena bephuma kumda ilibombo. LokaMasiapato uthi umphathiswa wemicimbi yezekhaya kunye namagosa aphezulu kwezomthetho eMozambique baza kuqinisekisa ukuba le nkqubo iyakhawuleza kulo mda kwilinge lokusisa ucwangco. Wonyukile umthamo wabo bangenayo kunye nabaphumayo kumda ilibombo nanjengoko besingisa kumakhaya abo ngeli xesha leholide. But unfortunately, the reality of it is that the numbers are very much hectic, and that is why we just give this indication that over 30,152 people were processed yesterday. It is very much clear that even today we are likely to reach that number. Because of the numbers, we are completely struggling to clear everybody. So on that basis, the decision is, which we have just put together with the minister, we have just decided that we are going to do an additional manual processing of all of the travelers here. LokaMasiapato uhambise wathi kungoku nje basebenzisa indlela endala yokuhlola abo bangenayo nabaphumayo kweli kokugximfiza incwadi yokundwendwela yomntu ngamnye ngethuba efika kulomda. What that means in simple terms is that we are going to bring additional border guards into the offices here without necessarily using the system and only process Mozambicans as they are going home. And of course, some of the South Africans that will be going to Mozambique for holiday or otherwise, to make sure that we process them manually, meaning that we are not going to be using the system. What we will be doing is that we will be stamping their passports and therefore taking a screenshot of their biographic page into a cell phone, and then out after that, we are then going to load them into the system for statistical purposes. Ukanti umphathiswa wezentlalo eMozambique uyayikhuthaza lentsebenziswano nanjengoko ikhawulelana nenani labantu abangena kweli ngokungekho semthethweni. It doesn't please anyone to have people crossing the border illegally or having illegal immigrants. What we are doing is try to avoid that. People have to pass through the
conventional borders have to use and follow the laws. And those who are crossing illegally, they are not following the law. And that worries us. Kanti amagosa kule mida asaxhalabile linani labo bangena kweli ngaphandle kwempepha mvume ingakumbi ngeli xesha leholide zehlobo. Kabantu abangaphaya kwama-2,000 abaye baba yinxalenye yohambo nomqeqeshi Amabhokobhoko uRassie Erasmus eKapa ngale ntsasa. Minyaka le uRassie wenze olu hambo rhoqo ngosuku lweKrisimesi kwaye uye wayibethelela yokuba intlonipho ibalulekile kakhulu kuphuhliso lwelizwe. Umqeqeshi wamabhokobhoko uRassie Erasmus wenze uhambo ngolusuku lweKrisimesi nalubamba rhoqo ngeli xesha lonyaka eKapa nolezikhilomitha ezintandathu phambi konxweme lesi sixeko. uRassie uye wasebenzisa elithuba ukujonga impumelelo yeqela lakhe kulo nyaka kwaye ngoku ujonge kwisizini yonyaka ozayo. It's for us just to, not everybody can come to games, and on a day like this, not everybody is together, not all families are together, and there was families joining us, and we must just start minding each other and thinking about each other, and respect each other. And I think that today the people really showed it with so many people here, not causing chaos and everybody waiting their turn. So working together, I guess, it says one of the big messages on a big special day that we all know is Christmas Day. Ngaxeshanye abalandeli nabaxhasi bamncomile uRassie ngokubumba ilizwe ngempumelelo yeqela lamabhokobhoko. I'm a big Stormers fan, yeah. I live in the UK, so I come out in December and I heard Rassie was having a walk, so I couldn't miss it. Oh, he does a lot for us, for the people who live in overseas and that sort of stuff. It makes you feel home, closer to home for South Africa when we do well in rugby and we, everyone gets around and supports and that, so he does a lot for us that over there, Okay. we can't be... He's in our heads all the time. It's just a book I purchased. I got it for Christmas last night, and then Rassie signed that for me this morning. It just brings us all together as South Africans. I mean, Bafana in the AFCON now, so we can support them as well. Yeah, Rassie is a great unifier of our country, so great way to celebrate Christmas. He's done so much for our country, and we just want to say, Rassie, we love you. We love you. Thank you for this walk. Kusenjalo abemibeli banalo ithemba lokuba lo nyaka uzayo uza kuba mhle kwiqela lamabhokobhoko. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathi nomambatha ezindabeni ndiyakubulisa mbukeli ekhaya ndikwamkeleke kwidesika yam yemozulu ngomhla omkhulu umhla weChristmas nansi ke imozulu kusukela ekuseni komso emva kwemini nangokudla nakumfanekiso semva kwami ogangatha ngokubanzi ke kwiziganeko eMzantsi Afrika mva nje impela mbukeli kuyasibekela kakhulu nje phansi wonke umntla mpuma ngamandla ke futhi kwelaphondo lapha kompumalanga mpela ke kumazantsi walubuse embombo lapha kwasekuseni futhi bevuswa nguye kaloku la 17 degrees bavala imbukeli ekhaya babuye basoke futhi usuku ngezo ziganeko zemvula nentshizane ngamashumi amathathu akhathwa sisithathu ngokubanzi amaqondo wakho aphansi naphezulu sivele ngephondo lokuqala ekuphaka lokho ephondweni bethuna lasempuma koloni ngamandla ke mbukeli wami futhi ke kumazantsi nentshona yelaphondo indawo kalokho ezifana phakho rhafu futhi kwasekuseni ngomso ziganeko zizontshizane futhi sithe qhaqa nje yonke lantsasa ngenxa yakhe kaloku la 13 degrees kanti ke imozulu yenjenje futhi ke kwiphondo lase Free State impela mbukeli wami ekhaya ke kumantla laphondo indawo ezifana phaka lokho kumantla futhi ko Sasolburg kwasekuseni zazo ziganeko zemvula nendudumo nje yonke lantsasa ngenxa yelashumi nje elikhathwa sisihlanu ngokubanzi ke kwakhona futhi baphila kanje ephondweni lasentshona koloni ngamandla mbukele ekhaya futhi ke phaya koBofort wasekuseni qaba ngamafu futhi impela phaya ko16 bavale baqukumbela imini ngomso emva kwemini ko30 degrees kanti ke ithi imozulu kwiphondo lapha ko Northern Cape impela futhi ke mbukele ekhaya ke kumazantsi nentshona yelaphondo phaya ko Diara futhi neziphaluka ke xesha sekuseni phaya kucwengile pha kumyoli xa bevala imini ngo32 degrees kanti ke nje ephondweni lapha ko Northwest ngamandla futhi ke kwintshona yamazantsi laphondo phaya ko Morulengo umzaliseni futhi ngu19 degrees naxa unyuka phaya ko Vryburg kwincamo yelaphondo zezo ziganeko zezo ntshizane ngo19 degrees kanti ke ithi imozulu futhi ke kwiphondo laseGauteng apho sikhoyo thina ngalomzuzu impela pha kundlunkulu wephondo iTshwane ke leyo futhi ngo19 degrees ekseni napha kwincamo ko Johannesburg ekseni noThembisa Soweto phaya eJermiston ngo17 degrees nyuka nam ngokubanzi kwelaphondo lapha futhi ke ko Limpopo bila
kulula phaya ezantsi futhi nakoothabazimba ekuseni futhi kuyanetha kududume nje yonke la ntsasa ngenxa yakhe kaloku la 9-10 degrees sehle njalo sithe chu ngokubanzi ephondweni laphaya empumalanga ngamandla ke futhi ke kwintshona yalapho napha kumbindi emalahleni ekuseni 16 napha kumantla futhi kosikhukhuza ekuseni ungaduduma kubaneke ngenxa ka-20 degrees vuma ndivale ndisoke imozulu phaya kwaZulu Natal ngamandla ke kumazantsi walapho noKokstad kwasekuseni ngomso ko-12 degrees naphaya eThekwini futhi kusanetha izigaleko zemvula zithe qha yonke la ntsasa ngo-20 degrees mna ndikuthanda ke ngake xesha lemyoli Kanti ngoku sinishiya nemifanekiso yonomngqusho abazalwe ngolusuku lweChristmas sithi kubo mabakhule bangakhokhobi babe nekamva eliqaqambileyo kamnandi mawethu.